te sungah nangmah nong ompih a, geelna khempeuh, omna khempeuh ah Topa nangmah in nong gualzawhpih a, hih sung munah Topa nangmah in ah Topa khangno min tawh khangno hunte khatvei kipan kik thei dingin ah Topa hun nuam hun phante nangmah nong ngahsakna teng tung thu ka hong ko ngiat uh hi. Pa aw, nangmah na minthanna le pahtawina ukzahna khempeuh tang tawntung ta in. Na tate ka hihna bangbang uh tawh Topa nangmah ka hong pahtawi ngiat uh hi. Nangmah khephungah ka hong zuan ngiat uh hi Topa. Tuni-in ah hih sung munah Topa hong kalsuan mimal kim khat ciat tungah kote lunggulhna hi ta leh Topa, kote kitangsapnate hi ta leh nangmah in na hong thei khin hi Topa. Tuni-in ah Topa na tate ka neih ding uh hun le vai khempeuh ah Topa nangmah kammal pulaknate a kipanin ah Topa nangmah minphatna lasakna Topa ka hihna khat kim ciat vawh nangmah deihna bangin Topa nangmah in hong kalsuanpih a nong gualzawhpih ding utin ka hun le ka vai khempeuh uh Jesu Khazih khat bek min suangin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Hih sungah mede PowerPoint sungah om bangin ah hunte banah pai hi ni. Johan masa a lian 4 a neu 13. Pasian in eite hong it masa ahih manin eite in itna i nei thei hi. Paikhiatna a lian 20 a neu 12. Topa na Pasian uh note hong piak leitang tungah na khan a sau theih nadingin na nu le na pa zahtak un. Paikhiatna a lian 20 a neu 12. Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh zahtak un. Paikhiatna a lian 20 a neu 12. Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh zahtak un. Paunak a lian 23 a neu 45. Na nu le na pa, na nu le na pa a kipiak nadingin kamtai inla, na pian na nu lungdamsak in. Paunak a lian 23 a neu 25. Na nu le na pa a kipiak nadingin kamtai inla, na pian na nu lungdamsak in. Paikhiatna a lian 20 a neu 12. Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan theih nadingin, na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh zahtak un. Sunpite ap ni. Lungdam ung Topa, ka kha sung tawntung nangman nong cing nong kem a, tuni khangno hunte zong nuamtakin nong patsak thei Topa nangma tungah zong lungdam hong ko lai ung. Tua bek tham lo Topa Pasian aw, tuni nang a ding kong khenkhiatsate uh sunpite kizatna le kizekna ah nang a ding sak ta henla, hong piakhia mimal kim khat ciat tungah zong thupha zah tampi nangman hong thukiksak ta in ci-in, kuamah dang min suang lo Jesu Khrist min suangin hih thu teng kong ngen hi, kong vek a bang lian Topa ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Ok, kizat ta hi maw? Ina, masa ina maw, Topa na hun hun pha hong pia ina, tuni maw, ZCCC Columbus, ZCC Columbus te tawh Topa na hun hun pha hong pia ahih manin ah Topa min ka phat masa hi. Amen. Ina hun hong pia siate zong ka lungdam. Ina tua bek tham lo khangno makaite ahi zong ina maw, ina ko pen, tuni pen no hong pha nuam ngiat a, hong pai ngiat cih dan maw. Ina den ciang zong hun man ciangah zong Tennessee lamah va ciah suak ding cih dan hi na maw. Ina Topa na note tawh kithuahsak thei man ina nakpi takin a lungdam ing ina kipat ma ina maw. Ina i vek man ina i ngeite kiangah hopih masa ni la maw, lawm aw, tuni nang tawh Pasian maipha zong khawm thei ka hih man ina ka lungdam ci photphot ni ina, na mai-ate tawh na nungate tawh maw, khatvei kiho photphot ni ei le maw. Amen. Na sia lua, na sia lua. Hih pen khangno hun mate. Ina Mangpau tawh zang leng a senpi dia. Kei le Zopau mah maw? Or gawm leng mate. Okay, I'll be mixing, like, English and Zomi, okay? Most of the time, when I go to gospel, I would speak to, like, English most of the time. But tuni pen nu le pate zong tampi tak mu ka hih ciangin maw, tha ngah ngia ding maw. Ina Zopau ah zong gen ning ina, a hiangin a tamzaw pen ken Mangpau ah zang zel cih dan hi na maw. Kei le kei masa na ki introduce masa ni inla, ka min pen Sutpi hi na, Tennessee pan hi na maw. Ina ko pen ya ka naute tawh tuni na bawlung sui ding ang pai kawm le, ciang ina ya ZCC a kikhawm kawm ding ang pai kawm hi na maw, ka Pu Mang San maw. Ina ya Kimkimte, ina ka cousin-te hi na, a mote ina tung maw. Ina a mo ina tung ina tua ciang ina no kiangah zong ka kitheih uh tampi tak om e maw, ina Cingnote, ina Pasiante mate, ina Malaysia sawtpi tak om khawm ka pute cih dan hi na, Topa na hi takah mate, a mo hong omsak ina kitheih meltheih zong tampi tak om ci ni. Ina tua bek tham lo ina ko pen, ka pa pen Mang Suan maw, ina ka nu pen Dim Boih kici ina, ko tulaitak pen Tennessee Zomi Christian Church ah maw, ZCC ah ka innkuan uh a ma ka pan laitak uh ina, ken na worship lam le Sunday school lam maw, tulaitak ma ka pan laitak hi cih ka innkuan vai uh le tuang gen ning inla maw. Masa ina ka pai, kong paipihte hong dingsak ning la maw, khutbetna tawh muaksak un la maw. Ina John, ka nau Kimpi hi na maw, ciang a ZLP hi na, ciang a Zunzun maw. Ina ko teng hi ung ei, tuni hong kithuah thei mate. Ina nakpi takin a lungdam, tua khit ciang ina tua kik ua le lungdam ei. Ina ka sangkahna pen Liberty University ah tulaitak master maw. Ina apologetic ka kah laitak hi maw. Ina maikum Pasian ina hong gualzawhpih le maikum a man ding cih dan hi na, Topan gualzawhpih le maikum a man ding cih maw. Ina kei tawh kisai tua teng ci ning la, theihnop dang om le la kidam dot ni maw. Ina nong theihnop dang om le hong dong un la ci ni. Tuni pen khangno hun ahih man ina khangnote tungah ka thulu pen zong bang ci ka hiam cih leh, a message to Generation Z, Gen Z maw, message to Gen Z. Ina, if you born between, like, 1997 and then 2010, before, raise your hand if you born before 2010. Okay, after 2010. Okay, okay, that's good. Yeah, so you guys are, like, different generation, but it's okay. But I put my messages, I mean, my message is called, like, tuhun khangnote a dingin a ka gen nop maw, thu thum lian. Kei khit ciangah zong Sia Khai Bawi in a hun nasia takin hong zang lai ding manin a mate. Ina tom thei pen hong zang ning inla. Ka pau zong manlang mahmah ina, no zong manlang takin na ngaihsak un la. Ina khangno khat ka hih manin a maw. Ina khat veivei ciang bang hatah khawng gen leng pawlkhat bang nui man lo ina, inn na tun ciang khawng nui ci dan e. Ci dan ina phamawh lo mate. Ina inn tun ciang nui zong om ding, inn tun ciangah a tel pan zong om kha thei ding mate, nu le pate zong. Ahi hangin a phamawh lo, Topa in a lamdang tan hopih ngiat ding hi mate. Ina thum lian gen ning inla maw. A masa penpen ina ka Lai Siangtho bulphuh ahih leh James 4:4na hi ina, i hun tom ahih manin a maw, ken a Manglai panin a ka translate a hong sim ning inla maw. Ina a Zolai a bel, dawi biate gamtat bangin a gamtat kei unla, ci ina, ahi hangin a original text ah en leng bang ci hiam cih leh, James 4:4na sim kik leu cin a bang ci hiam cih leh, leitung tawh kipawlkhawm kei un mate. Leitung tawh kipawlkhawm kei unla, Pasian na teel zaw un ci ahi ve. Amen. Ina tua ciang number khat, Generation Z. What I wanna tell you guys, if you're youth, number one, my point number one is that if you're a youth, you have to choose the world or you have to choose God. You can't be between. What I know for most of the time, khangnote a Africa. Like, he was the first one in Africa to, like, he was the first missionary to go to Africa. Hih pa pen bangzah ta, bang siavuan ahi ve, nasep pen mawkmawk hi lo, a nuai hi lo, siavuan a za lian pipi hi in ah. Ahi hangin aman pen tua leitung pen nusia in ah, Pasian teel in ah Africa gamah pai. Tua a paina tungtawn in ah Africa tampi tak kikhel in ah, a tawpna bang hiam cih leh, amah a sih ciang nangawn a mate, England ten ah a pumpi pen England ah pua kik in ah, ahi hang aman bang ci liang hiam cih leh, ka lungtang pen hih Africa om ding hi ci in ah, a lungtang uh kheikhia in ah Africa vui ci dan e. Tua zah a mi in ah Pasian na teel uh ahi ve. Khangnote tuni in ah thang pia nuam ing mate. In ah Pasian, i nasepnate sang, ahih kei leh i sangkahnate sang, pawlkhat bang ka thanem mah, like, tha ka nem mahmah pen, sang lai tam lo le pen Pasian lam ah hong pai nawn lo e, worship khawng pai nawn lo. Lai ei sa hau tektek le uh pen Pasian lam ah hong pai nawn lo in ah, whenever they have, like, a lot of homework, they stop coming to church. They stop coming to, like, participating in the worship. So what I wanna tell you is, like, the more homework, more Jesus. Amen? More job, more Jesus. Nasep tam semsem ding, Jesu zong semsem ding. Hallelujah. Tua pen tuni khangnote in a diakdiak in ah, a masa in ah thang pia nuam ing. A nihna tha kong pia nuam in ah Joshua 24:14-na bang ci hiam cih leh, Joshua in ah Pasian kihtakna tawh mate, Lai Siangtho kingah kei mate. Phamawh kei, media te gen khol lo ka ciangin ah, a ngah khak le ka cihna pong in ah, Joshua 24:14-na sungah bang ci hiam cih leh, in ah Pasian kihtakna tawh ama na sem un. Joshua in ah, no na ut uh leh pasian dangdangte bia un. Ahi hang kei le ken kuan ka hih uh leh pen a nungta Pasian bek mah ka bia ding uh hi, ama na bek ka sem ding uh hi. Amen. Tua ciangin ah a khatna bang hiam cih leh, leitung taisan ding, Pasian teel ding. A nihna pen Pasian kihta ding. Amen. Tua pen khangnote sungah om lo, zah a zah om lo cih pen bel ka tel, ka pai kawikawina ken tel le in ah Pasian pen tuhun ciangah pen Pasian kikihta nawn lo e. In ah we don't have the fear for God anymore. In ah Pasian kihtakna pen, what is fear of God? Pasian kihtakna pen bang hiam cih leh pen, amah tawh kigamlat ding launa pen Pasian kihtakna hi ve. Amen. It's not about, like, scaring, ling, lau lua, ling kelkel cih dan hi lo in ah, Pasian tawh kigamlat ding launa pen, tua pen fear of God taktak hi. Amen. Pasian tawh kigamlat ding na lau nak na pen mawhna pen taisan ding hi teh. Joshua in ah mawhna taisan bang, Pasian a kihtak man in ah mawhna taisan den hi. Amen. Tuni ah khangnote tha kong piak nop in ah bang hiam cih leh, tuni ah Pasian tawh, fear of God, Pasian kihta ding in ah Pasian tawh na kigamlat khak ding pen lau mahmah ding na hi ve. Pasian in nang ompih khak loh ding pen nambat khat na lauh penpen hi ngiat ta hen. Khutbetna tawh kipsak ziazia ni khangnote a ding. Amen. Pasian na kihtakna pen nang a dingin ah na lauh penpen, Pasian tawh kigamlat ding nang a dingin na lauh penpen hi ngiat ta hen. Tua pen tuni ah kong deihsak mahmah hi maw. In ah tua bek tham lo in ah Joshua in ah bang ci lai hiam cih leh, no, kei ka hih leh pen Pasian kihtakna tawh Pasian na ka sem ngiat ding hi. Khangnote tuni in ah Pasian nasem tampi kisam hi maw. In ah mission pai ding tampi tak kisam hi. Tuni ah, tulaitak in ah, hih Middle East lam bangah bang ci hiam cih leh, a pai ding om lo ahih ciangah pen Jesu amah le amah mite mangah kipulak mate. Mi 200 i mang sung bangah hi leh thakhat thu a kipulak in ah min gupkhiatna ngah ziazia. Ahi hang a khat lam pan ngaihsun leng lungdam nading a bat hangin ah a pai ding om nawn lo cihna hi ve. In ah Pasian thupha tawh kei bang hi leh nungkum in ah Africa kha khat sung mate, in ah mission a va om in ah, tua bang ciang ka tuak khak ciangin ah, mission ka veina khang tektek in ah khangnote zong mate, pai le uh cin deihsak ing, va sin le uh cin, Pasian tawh na bu toih du toih cin a Kawlten, khangnoten thei lo ding na bu toih du toih ci ciangah pen Zopa bang ci gen ding hiam cih leh, Pasian tawh thuk taka kimu ci mai ni maw. In ah ni sagih sung mang pen antang in ah, a dang mahmah bang ci ding a, i lungsim ah om nawn lo, lauhna, mihing i hih manin ah mate kilau e. Ahi hangin ah ei bek i hih ciangah bang bek kingaihsun hiam cih leh, Pasian le kei bek ci-in ah khangnote tuni ang challenge nuam ing maw. In ah mission paikhia un, nu le paten zong na tate uh maw, sawl le uh cin, mission paina hangin ah tampi tak Pasian hopihna, Pasian lawnna, Pasian thapiakna tampi tak kingah hi. Amen. Tua ahih manin ah khangnote tuni in ah Pasian kihtakna tawh na hong sem un la, tuni in ah mission zong tuni in ah hih theih leh pai ngiat ding mate, hih pawlpite bang mate, in ah khangnote bang khahkhia ngiat ding ci bang hi leh, kei bang in ah hong deihsak ing maw. In ah, tua ciangin ah ka tawpna ci ni maw. In ah nai 8 le minute 27 hi ta in ah, nai 8 le lang ma man 10 ka hih ciangin ah, in ah a thumna, a khatna pen bang hiam cih leh, leitung khahsuah ding, Pasian teel ding, a nihna pen Pasian kihtakna tawh Pasian na sem ding, ahih kei leh Khristian nuntakna, khangno na hihna tawh Pasian kihta ding. Leitungah tu-in ah mi tampiten pen Pasian kihta nawn lo, na lawm na gualten pen Pasian taisan. Everyone, like your friends in school, they're gonna say like, "Who's God?" Like, there's like a lot of atheists, and then they don't even care about God anymore. But you're not gonna blend it with them. You're not gonna mix with them. You're gonna be stand out. Amen. You're gonna be stand out. You're gonna be the one that choose God all the time. Hallelujah. Ina, tua hi ina a thumna bang gen nuam ka hiam cih leh, tuhun khangno ka muhna bang ci hiam cih leh, tuhun khangno tena, like, they don't read Bible anymore. Lai Siangtho sim nawn lo. The only Bible you read is verse of the day that they send you. Na phone ah. Tua phone pana tuni na sim ding ci dan a message lut zel pen na thei uh verse of the day. Tua bek khangnote a tamzaw tua sim ina, tua pen Instagram khawng share ina. Mate. But then you don't even read the full, like, chapter. You just read one verse and you thought that's enough. Khangnote a tamzaw pen tuhun ciangin a Lai Siangtho pen kisim nawn lo. So what I wanna encourage the youth is that let's go back to the Bible. Let's go back to the Bible. Let's go back to reading the Bible every day. At least one chapter. That's all I'm asking. If you read at least one chapter every day, I promise you 100%, your life gonna change, your circumstance gonna change, your family gonna change, and then your school, even your school gonna change. Tua ciangin a khangnote tuni ina Lai Siangtho, mate Lai Siangtho sim kik ding, Pasian ina Lai Siangtho tungtawn, Pasian aw i zak nop taktak le pen Lai Siangtho i sim kul hi. Tua pen nambat khatna Pasian aw zakna hi maw. Ina khatvei ciangah pen Pasian ina chapter khat i sim ciangah pen hopih lo mai thei. Ahi hangah lungkia tuan lo ding, chapter nih sim veve ding. Tua chapter nih na simna tungtawn a Pasian ina a zang hopih ding cih pen ken zong letuai a ka hi hi maw. Pawlkhat Lai Siangtho te sim pen hatah na za ngei uh a, pawlkhat Lai Siangtho sim dan. Ina khat pa bang Lai Siangtho sim ci e. Topa bang hih ding ka hiam ci dong ci. Topa Lai Siangtho lem ding hing. Tua ka tuah penpen Topa sem ding hing. Nangman ka sep ding gen in ci dan ahi ve. Ina a lem le bang Lai Siangtho tuak kha hiam cih leh, Judah Siaka-yu zong pai phei ina a kigui awk hi. Ci lem kha citciat. Tua le lawmpa lungkim lo. Oi, hi kei, hi kei Topa. Ci khatvei lem kik leuleu. A lem kik leuleu le bang ci hiam cih leh, nang zong pai inla tua bangin a sem pai in ci Lai Siangtho. Tua ngah kha leuleu. Tua le mah zong lungkim tuan lo. Hi kei Topa, a tawpna, hih pen a tawpna penpen ding hi ci. A lem le bang ci hiam cih leh, manlang takin a tua nasep sem pai in. Ci dan hi ina, pawlkhatte pen tua dan a Pasian hopihna khong pen khatvei khong phek ci dan a en ina sim ziau ci dan e. Tua dan ding hi lo, ni khat a chapter khat ta sim ding, khangnote bang a diakdiak maw. Ina chapter khat sim ding, Pasian in hopihna kei na cih leh, chapter nihna sim lecin pen Pasian hopihna aw khat teitei za ding cih pen za a zang mahmah kha ning maw. Amen. Tua pen Lai Siangtho, bang a Lai Siangtho tungtawn pan a Pasian aw zakna maw, Pasian aw na zak nop taktak leh. A tamzaw khangnote pen, like, this generation, they don't even hear God voice anymore. Why? Because they don't read their Bible. They don't read their Bible. And then that's, like, the original, like, how God talked to us. God communicate through the Bible. So you have to read it if you wanna know God minds. Sometimes we pray like, "God, I wanna know you more. I wanna know what you're thinking. I wanna know your thought." Topa na ngaihsutnate thei nuam ing. Topa na lungtang kisai zia tel nuam ing. Ahi hangah Topa na bang kal hiam cih leh Lai Siangtho sim in ci ahi ve. Lai Siangtho na sim nak leh ka lungtang tel ding hi teh a ci Topa hi. Amen. Ina Lai Siangtho pen bang sim uh a hiam cih leh, ko bang hi leh, a dekdek apologetic te bang hi leh, bang biakna tuamtuamte i thu sin ina, Lai Siangtho a lamdang mahmahna khat pen bang hiam cih leh, a dang khempeuh, pawlpi dang khempeuh, Hindu te ahi zong mate, Muslim, ciangah Buddha te ahi zong, amau i zat tua dan a cian a cihte mate, tua khempeuh pen a kihaltum lo om lo, a bei lo om lo. Amau a pen kihaltum khin. Ahi hangin Christian te Lai Siangtho pen cikmah hun a kuamah na haltum zo lo hi. Hih bek, hih la, hih bu bek ahi ve. Hih bu bek ahi ve a cian a. Amen. Tua ciang Lai Siangtho pen sim uh ahi khangnote. Amen. Tua khat zong tuni ina a thumna a maw. Ina hong gen nuam ing ina. Tua khit ciang ina ka tawpna ding ina maw. Ina a diakdiak generation, Gen Z te maw. Ina Lai Siangtho hong sim kik un la, Topa aw hong za kik un la, tua tawh hong kalsuan ngiat leu cin pen, I believe that we're gonna change the United States. Amen. We're the one that God put, like, us in this country so that we can change them. You guys know that, like, before that, nidang bang ahi leh biakinn pen, biakinn sungah mi, biakinn sungah hi lo, sangah pen Pasian thu, Lai Siangtho kisimsak, thu kingensak ahi ve. Ahi hangah tua pen kumpite'n lakkhia mate. Ahi hang amau lakkhiat theih loh pen bang hiam cih leh, na inn ah nang sim thei na hi ve. Na inn ah nang thu ngen thei na hi ve. Na inn ah nang Pasian tawh kiho thei na hi ve. Tua ciang khangnote, tuni ina inn ah hun i ngah sunsun ina maw, ina zingsang tho baih ding ina, Pasian tawh kiho zom ding ina, Pasian tawh kinai ngiat khangnote ding ina, Columbus ZCC Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Ina lungdam ei leh, hun om laite a ban a pai ni ei leh maw. Halleluiah. Vekpi-a ding khawmin Pasian phat khawm ngeingai ni leh. Sorry, tak ei. All right, you ready? Nai na le. Ready, peuhpeuh. Ready maw? Sungah gualzawhna om hi. Phatna sungah na lamdangte piang hi. Phatna sungah, oh, phatna sungah gualzawhna om hi. Oh, phatna sungah na lamdangte piang hi. Ka do nading, oh, ka do nading, ka liang hoih pen Pasian phatna hi. Oh, ka do nading, ka liang hoih pen Pasian phatna hi. One, two. Oh, phat, phat, phat ziahziah ni, kumpi, kumpi, kha tawh amah phat ni. Gualzawhna, damna, suahtakna, phatna sung kicing hi. Oh, phat, phat, phat ziahziah ni, lungsim kumpi kha tawh amah phat ni. Gualzawhna, damna, suahtakna, phatna sungah kicing hi. Amah phat ni, oh, oh, oh. Phatna sungah, oh, phatna sungah gualzawhna om hi. Phatna sungah na lamdangte piang hi. Phatna sungah, phatna sungah gualzawhna om hi. Oh, phatna sungah na lamdangte piang hi. Ka do nading, ka do nading, ka liang hoih pen Pasian phatna hi. Oh, ka do nading, ka liang hoih pen Pasian phatna hi. Oh, phat, phat, phat ziahziah ni, lungsim kumpi kha tawh amah phat ni. Gualzawhna, damna, suahtakna, phatna sungah kicing hi. Phat, phat, phat ziahziah ni, lungsim kumpi kha tawh amah phat ni. Gualzawhna, damna, suahtakna, phatna sungah kicing ni. Amah phat ni. Oh, oh, oh. Phatna sungah, phatna sungah gualzawhna om hi. Phatna sungah, phatna sungah na lamdangte piang hi. na lamdangte piang hi. Ka do nading, ka do nading ka liamhuai pen Pasian phatna hi. Ka do nading, ka do nading ka liamhuai pen Pasian phatna hi. Oh, phat, phat, phat ziahziah ning, pumpi ning, kha tawh amah phat ning. Gualzawhna, damna, suaktahna, phatna sungah kicing i phat phat. Oh, phat, phat, phat ziahziah ning, lungsim pumpi kha tawh amah phat ning. Gualzawhna, damna, suaktahna, phatna sungah kicing ni. Amah phat, oh, oh, A thak tawh Pasian phat khawm lai ni. Jacob, prophet's bow, King of angels, Son of Man, voice of many waters, Song of heaven's throne, louder than the thunder, make your glory known. Hail, hail, Lion of Judah, let the lions roar. Hail, hail, Lion of Judah, let the lions roar. Hail, hail, Lion of Judah, let the lions roar. Hail, hail, Lion of Judah, let the lions roar. Mount of Zion, prophets spoke, our Messiah, flesh and bone. You alone are worthy to open up the scroll. Like a lamb you suffer, the lioness so roar. Hail, hail, Lion of Judah, let the lions roar. Hail, hail, Lion of Judah, let the lions roar. Hail, Lion of Judah, let the lions roar. Hail, hail, Lion of Judah, let the lions roar. Roar, roar. Prepare the way, prepare the way, prepare the way of the Lord, prepare the way, prepare the way of the Lord, prepare the way, prepare the way of the Lord, prepare the way, prepare the way of the Lord, prepare the way, prepare the way of the Lord. Oh, valley, be raised up, oh, mountain, be made low. Oh, valley, be raised up, oh, mountain, be made low. Oh, valley, be raised up, oh, mountain, be made low. Oh, valley, be raised up, oh, mountain, be made low. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Holy, holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy, you are holy. Hallelujah, Topa. Na hoih hi Topa, nang na lian hi. Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. You are holy, Topa. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. One more time. You are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. You are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You're holy. You are holy. Topa, nang na hoih hi. Nang na lian hi, Topa. Kote phat ding hi, Topa, nang na lungdam hi. Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You're holy. Oh, you are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are, Amen. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. One more time. You are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. Na hoih hi, Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teng cing zo kei, ka kammal teng zong cing zo kei. Ka kha tawh lungdam lasa kong phat ding, khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei, a tawntungin a kei tung na hoih, na hoih. Na hoih hi, Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teng cing zo kei, ka kammal teng zong cing zo kei. Na kha tawh lungdam lasa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei hi. A tawntungin a kei tung na hoih hi. Topa, Itna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cing zo kei, ka kammal ten zong cing zo kei, ka kha tawh lungdam lasa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei ing. A tawntung in a kei tung na hoih hi. Khatvei ci lai ni hang. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cing zo kei, ka kammal ten zong cing zo kei, ka kha tawh lungdam lasa kong phat ding. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei ing. A tawntung in a kei tung na hoih hi. Halleluiah. Lungdam ing ei Topa. Nangmah na hoih hi Topa. Nangmah biaktak ding na kilawm hi Topa. Ko tengah Topa, nong kihel man ka lungdam ing ei Topa. Na tate Topa Pasian nangman nong ompih ka lungdam ing ei Topa. Aw din ciang Topa, aw thu a zang lai ding hi Topa, Sia Khai Bawi i Topa zatnate nangman, aw kote tungah za in Topa nangman, aw nangmah hopih nang hi sa ngiat ta la Topa nangman. Aw, ka praise and worship te nangman nong gualzawhpih manin ka lungdam in Jesu min suangin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Tua teng zong tha ngah mahmah khin hang ei. Topa na hong zang in ah, Topa na hong ompih in ah, amah i phatna, amah i pahtawina, Topan tua sungah suahtakna, damlote damna, a kihencip kha khempeuh suahtakna hong pia ahih manin ah Topan minthanna ngah ta, ngah ta hen. Tangsutpi thugen zong tha ngah mahmah hang in ah, khangthak sungah Topan hong zatsak mahmah lai ding hi. Amen. Topa thu sungah thuklut semsem. Den in ah a thugenna sung panin ah, hello. Thugenna sung panin ah ka thangah mahmah ka ciapteh zal pawlkhat om in ah, Pasian kihtak ding i nuntakna sungah thupi. Tua ciangin ah bang gen lai hiam cih leh, more job, more Jesus. Nasep busy tektek, Pasian zong it tektek. Tua pen thupi mahmah i nuntakna sungah. Nasem busy lo a, i vakvai le bel i nuntakna khangto ngei lo ding. Nasep zong busy ding, Pasian na zonna zong busy tektek ding. Halleluiah. Topa nong deih pen tua hi vio. I hun pen a mawkna a zang ding Topa nong deih hi lo. Pasian thu i sim loh kal, Pasian kammal i sim loh kal in ah, i sang laite, i nasepte pen nusia lo a, tua pen sem ngiatngiat ding. I hun pen a mawkna beisak lo ding. I nasep loh kal in ah, i lai et loh kal in ah Topa mah ci a, biakna thu a nasepnate ah, biakna thu a kalsuannate ah i hanciam mahmah kei leh, den in ah tangsutpi in ah hong gen dan mah in, i omna USA leitang pen tuni in ah ka gennop thu ah zong tampi hong pha khin in, ka gennop thu thu nih hong tai in, bang gen zaw ding ka hiam? Topa in ah USA leitangah Zomite hong puak. I haksat mahmahna Kawlgam leitang panin ah Topa in ama thu hong hilh, hong theisak, hong musak. Gam nihna ah haksatna lianpi hong sinsak. Gam thumna i tun tak ciangin ah Pasian i mangngilh khak ding pen Pasian lau cihtak a lau. Ei i lau sangin ah Pasian lau zaw hi. Bang hang hiam cih leh Pasian hong it mahmah. Nute pate in ah i tate i it mahmah. Lam a khelh ding uh, a pai khelh ding uh i lau sangin ah Pasian in tuni in ah i nuntakna sungah lam i khelh ding pen hong lau zaw lai hi ve aw. Pasian thu sungah thuk lut mahmah ding. Denin a tangsut tawng hong pulak khiat. Sangkah na hi a, pilna sin na hi a, nasem na hi zongin, na khempeuh na sep ma-in Pasian thu sungah thuk lut mahmah phot in. Na ma hong bang ding a, tua na mabanna in Pasian minthanna hi pan ding hi. Pasian zong masa lo, Pasian thei masa lopi in ah pilna na na zon leh pilna na na ngah phial zongin paikhial ding hi teh. Leitung gualnopna pai ding hi teh. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sim hanciam ding. Lai Siangtho Pasian kammal kan ding, a thuthukte kan ding. Topa in ah a tapa thakin a thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni in ah hong pai mimal kim khat ciat zong Topa in a thakin hong hopih hen la. Tuni in ah kong kiginpi pen Late 105 tang 8 panin ah 11, 16, 17, 21, 25 teng hi in ah. Ahi zongin ah Piancil a lian 41, a neu 38na hih pen hong tai kik vat ding hi. Tuni in ah Topa deihna om kha ding hi. Hih takah tangsut tawngin zong nasia takin ah Pasian thu sungah Pasian i muan ding le Pasian thu sungah zung thuk i khak ding, Pasian i belh ding. Tua a zom ci ni in ah Bisai ah, ken Bisai hong zom ning in. Piancil a lian 41, a neu 38 panin ah, Faro in a nasemte kiangah, ama sungah Pasian kha a omna hih bang midang mu ding i hi hiam, a ci hi. Faro in a nasemte kiangah, ama sungah Pasian kha a omna ci hi. Hih takah kua na na gen hiam cih leh Joseph na na gen hi. Joseph nuntakna i Lai Siangtho simna a beisa kal nih kal thum a kipanin ah Joseph nuntakna cell group ah i na kikup to ngekngek hi a. A thu a en to pak hi leng, Joseph pen a neu tunga kipan nu le pa thu mangin Pasian a kihta mahmah Joseph khangno khat hi. Pasian kihta mahmah ahih manin a pa sawl bangbang, a nu sawl bangbang pen a mang hi ve aw. Pasian a kihta lo mite in maw, nu le pa zong zahtak lo hi. Nu le pa zahtak lo na om, na hih khak leh tuni in ah Pasian na zahtak lohna nam khat hi pah hi. Joseph in ah a neu tunga kipanin ah kum 10 a phak, 13, 15, 18, 20, a khangno, a naupang a kipan khangno hun ah Joseph in ah a nu le pa thu mangin ah innsung na teng pen zo mahmah, zo mahmah, sem ngiatngiat, a nu le pa sawl bang sem ahih manin, hih takah haksatna thuak in ah kumpi inn sungah sila in ah, sal in ah a na om laitakin Joseph in ah nasep pen zo mahmah hi ci e. Zo mahmah, nasep tawh kisai buai lo. Bang hang hiam cih leh a nu a pa control-na nuai-a nasep teng pen aman na na semsem, na na semsem ahih manin Joseph in ah haksatna a thuak tak ciang, nasep khat peuh a sep tak ciang ama adingin ah haksa om nawn lo. Nu le pa thumanna a khatna a thupitna nam khat hi. Hong paito, hong paito, a thu pen i theihsa ahih manin ah Joseph nuntakna i et tak ciangin ah haksatna tampi thuak ei. A u a naute, a nau ci kei ni, a ute in ah dum sungah khia ei. Haksatna dum sungah thuak ei. Gilkial dangtakna thuak ei. Dum sung pan kikaikhia in ah kizuak ei. Kumpinu in ah mawhpaih nadingin ah a tuamtuam kumpipa kiangah thu gen ei, tua tawh thong sung tung ei. Mawh het lo napi in ah Joseph pau het lo in ah thong sungah na na lut lengleng lel in, thong sungah na na om lel hi. Zan nitakin a ko lim gen mahmah hi ung. Hih Joseph khangno tangval nopa in ah Pasian a na tel mahmahna le Pasian ompihna a nuntakna sungah tel mahmah ahih manin a tungah a piang khempeuh pen Joseph in pau het lo takin ah na na thuak ngei in ah na na zui lengleng lel hi. Tuni-ah i nuntakna sungah haksatna, natna satna, accident-na maw, gentheihna maw, lunggimna maw, i thuak hun om hi. Ahi zongin ah tua pen nang adingin Topa'n kal hong suanpih nuam hi zaw a, tua tung panin ah Topa'n nang ama vangliatna a thakin ah hong musak nuam hi zaw hi. Halleluiah. Egypt gam sungah kial hong tung hi. Faro kumpipa'n hih naupang, khangno naupangpa Joseph a muh tak ciangin a nasep teng pen lamdang sa lua. Bang hangin hih Joseph, hih mipa in ah, hih bangin ah upna nei thei, hih bangin ah Pasian a mite maipha mu. Hih a sim leng na nen lo cin 37 panin ah hih a thugen pen Faro le a nasemte khempeuh in hoihsa uh hi ci. Joseph i a thugen khempeuh hih gam sungah pen tua bang kial tung ding ahih manin ah tua bang tua bangin ah i sep ding pen a kilawm ding hi, hoih ding hi ci-in ah Joseph in kumpipa kiang a cian a piak ciang kumpipa lungtang sungah hih a cian pen hoih ding hi, hih pen Pasian kiang pan hong pai hi cih pen Faro in tel lian ahih tak ciangin bang na na gen hiam cih leh a nasemte kiangah ama sungah Pasian kha a omna ci. Pasian kha a omna. Tuni-in ah na sungah kha, na sungah Topa ompihna kha hong nosuak ding a, tua hong nosuak Pasian kha in ah na kalsuan zia ding, na gamtat zia ding nungin ah Sia Thang Tawng in ah gen kipin hong gen khin hi. I nuntakna ah lam hong lak den huhpa Kha Siangtho om den a, ahi zongin tua Kha Siangtho hopihna kitel kha lo zel ahih manin ah mihingte kipaikhial zel hi. Hiah ka thangah mahmah khat na na ngai lai leucin, a nuai-ah 39na ah bang ci hiam cih leh, tua ahih ciangin Faro in Joseph kiangah, Pasian in hihte khempeuh nang hong lak khin ahih manin nang bangin thu ngaihsun siam le a pil midang om lo hi, ci lai hi. Joseph koi-ah sang kah a, Joseph koi-ah a pilna sin a cih pen Lai Siangtho sung kigen het lo napi-in Faro kumpipa'n pen nang bangin ah mipil mu kei veng aw, nang bangin ah vaihawm siam mu kei veng aw cih pen a bang hanga gen ahi tam? A sungah mi neih loh khat, mi up banga a up loh khat, mi i pongman a neih ngei loh, mite, mi sungah a om ngei lo khat hih mipa in ah na na nei ahih manin, kumpipa lungtang na leng lawng, kumpipa lungtang na leng khoih kha. Tuni in ah i sunga a om kha in ah hong makaih tak ciang, tua makaihna i zuih tak ciang, i nuntakna sungah mite in ah bangmah thei het lo, bangmah i siamna om het lo, i pilna om het lo napi in, aw mite in hong pahtawina, aw mite in thupi hong sakna, aw mite in mipil ci-a hong ciaptehna pen i hanciam man hi het lo in, i sungah Kha Siangtho om ahih mana eite pen mipil hong kici, misiam hong kici, mihau hong kici zaw hi. Tua hi tak ciangah Joseph nuntakna sungah Faro kumpipa in, aw nang bangin ah khangno mipil, misiam, vaihawm siam pen kuamah ka mu kei hi. Nangmah in ah hih na geelnate, hih na vaihawmnate pen sem inla, vai khempeuh pen nang tavuan la in ci-in ah Joseph tungah na na ap hi. Tuni in ah i nuntakna sungah a diakin ah khangnote in Pasian i tel mahmah kei leh, Pasian i zon mahmah kei leh, i nuntakna sungah bangzah takin i pil zongin, bangzah takin i siam zongin, i omna USA leitang diakdiak ah mivom mikangte in Asia mi khawng pen hong pim uh hi het lo. Hong pim uh hi het lo. Ahi hang hong pim uh theihna uh le hong zahtakna uh a lian penpen pen bang om thei hiam cih leh, Pasian thu tawh kalsuan a, Pasian hoihna tawh kidim a, Pasian vangliatna tawh a kidim mi nuntakna bel neu muh thei lo hi. Halleluiah. I nuntakna hong khel zong tua mah hi a, i nuntakna hong puahpha zong tua mah hi a, i nuntakna hong thahatsak zong tua mah hi a. A beisa hun in ah, a beisa tuma kum tampi lai-in Zolai na leng a sim thei lo, a at thei lo, thu zong a ngen thei lo, hun zong a zang thei lo, thugen zong a gen thei lote i hi a, puansilh dan zong a siam lote, bangci silh ding, bangci kizep ding a thei lote, a nungta Pasian sungah i thuklut semsem, Pasian sungah i kidiah semsem tak ciang, i mitte hong vakin, i kha mitte hong vakin, i muhnate hong lianin, i upnate hong lianin, tuate in ah i masuan ah a sangzaw le a lianzaw in ah Topa in hong kahtohpih hi zaw ahih manin, tuni in ah Topa sung mah ah nuamsa a, thuklut a, Topa maipha mah a zong ngiat ding Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Hi takah dena Late 105, tang 21 le 22 hong la kik pak hi leng. Joseph in kumpipa uliante ama ut bangin lamlakin a upate pen pilna hilhsak a, ama innsung Topa in ama neihsa khempeuh a ukpa in a koih hi. Ama innsung Topa in ama neihsa khempeuh a ukpa in a koih hi. Tuni in ah Jesu Gumpa le Honpa i san khit tak ciang, i nuntakna sungah Pasian hong piaksa sum le pai ahi zong, neih le lamte ahi zong, i kepsiam mahmah ding pen nak takpi-a a thupi ahihna hih kammal tungah tawmcik khat gen nuam hing. Joseph in ah, den in ah i gen dan mah in ah, a nuntakna sungah amah pen mite pi muhpi le mite pi etpi zong hi khol lo napi in, a sungah Pasian na na muang mahmah le Pasian na na it mahmah ahih manin, Pasian ompih mi khat ahihna tawh kizui-in, hih takah Pasian maipha muto muto, Pasian maipha ngah ahih manin ah mite maipha zong Topa in mutosak hi. Hih takah bang om hiam cih leh, den in ah Faro kumpipa in ah, aw, khangno, mipil, misiam a cih pen hih pa lo, hih pa sangin a pilzaw a dang khangno om lo ding hi, a cih mah bangin ah, hih takah Joseph in ah bang hiam cih leh, kumpipa uliante ama ut bangin lamlak a ci se. A ngaihsut leng a piang thei ding maw le? A hua sila khat kumpi inn sungah nasem a a om pen bang hangah hih bangah Pasian in hih ama kumpipa zan nuai-a nasem te pen bang hangah hih dana maipha pia hiam? Khatna ah dena i gen, Joseph in ah Pasian maipha na na zong masa ahih manin, hih takah bangzah takin ah a mai-ah uliante om ta mah leh Topa in hihte khempeuh pen ama lam, a lamlak ding a amah koih kik hi ve aw. Tuni-in ah i omna USA leitang, tu laitakin ah i kingaihsut pen bang hiam cih leh, a sudo ei mite pen i lungsim piang thei ding hiam, hi thei ding hiam cih pen tam mahmah. I omna USA leitangah ni khat ni tak ciang zum liante ah, makaipi ah, president ah mete i dinto hun hong om ding. USA gam sungah ahih kei leh Ohio State ah, state tuamtuam ah kumpi a i tanote hong ding ding. I tanote in ah, company lianpipite hong nei dingin ah, amau pen business paisianpi hong hi dingin, a neipa owner hong hi dingin, tua sungah i tate hih danin ah i kha mit tawh a om dingin, hih ci tuat pak leng pawlkhatte in kituat thei lo e. Aw, ken mangpau thei lo a, ka tate tua bang hi thei ding maw le? Tua pen i background i et tak ciangin ah tua lungsim hong pai thei hi. Ahi zongin ah hih takah Joseph nuntakna i et tak ciangin ah, hih Joseph pen a inn sunga nasem, a ute sawltak, a pate sawltak hi napi in, Topa lapsangna, Topa in a banban a zawhtohpih tak ciang haksatna teng zo toto in ah, hih takah kumpipa khut nuai-ah om in, kumpipa khut nuai-ah a za lian teng pen Joseph in ah thu hilh dikdik hi ci mawk e. A upate pen pilna hilhsak a, ama innsung Topa in ama neihsa khempeuh a ukpa in a koih hi. Amah a om ma a mipil misiamte pen tuate tungah Topa in Joseph zaletna pia hi. Tuni-in ah Joseph in ah a neu lai-in ah, Pasian na na zong kei henla, Pasian lamlahna na na ngah lo hileh tua munah a din ding pen baih het lo ding hi. Tua hi tak ciangin ah i nuntakna sungah i tanote, i tunote in ah ni khat ni tak ciangin ah i omna USA leitang ah, tu laitakin ah a kisia mahmah Kawlgam leitangah nasep lianpi hong sem ding, vision lianpi hong nei ding, doctor hong hi dingin ah, a siavuan pinya pilna lamah a siam mahmah hong hi dingin, i omna hi tak USA leitang bek hi lo, gam tuamtuam khawngah siavuan a minthang mahmah, engineer minthang mahmah, mipilpi hong hi dingin, mi in hong contact ding, gamdangten, a kumpiten piang thei ding hi. Bang hang hiam cih leh Zomite pen pil cih taka a pilte i hi a, i pil lam pen a kithei nai lote i hih man hi zaw hi. Joseph a nuntakna sungah Topan a lapsang ding a masa in ah mang panin ah a na gen pen Joseph in na na lenkip in ah tua tawh a tawp dong Topan a zawhpih mah bangin, Zomite adingin ah i neih Jesu, i biak Pasian in ah a niam pen panin ah a sang pen dong mah hong tunto ding a, tuni in ah nu le pate muhna ah mite kiangah bangmah i hi kei a, pau i siam kei a, neih le lam i kicing kei a, zumliante ah tulaitakin ah i phu zo kei a, company-te i nei zo kei a, mihau i om nai kei a, ahi zongin i vision in ah i tanote ni khat ni tak ciangin ah hih USA hauhna luah ngiat ding cih pen i upna ngiat hi. Tua pen Pasian tawh kop, a kop kei vua le pen baih lo ding a, Pasian hong neih naknak vua le tua pen ei lampi gel kul lo, ei sial kul lo, ei vaihawm kul lo, Topan vaihawm ding a, Topan ah vai khempeuh ah, masuan khempeuh aman a banbanna hong sem ding hi zaw hi. Halleluiah. Topan Abraham a sapkhiat laitakin ah, Abraham, pai inla Kanaan gam va luah in. Kanaan gam i cih pen nopna, nek le dawn a kicinna, khuaizu le bawngnawi ci-in ah i theihsa hi. Tua hi leh Abraham adingin ah a paikhiat in ah tua khempeuh a na ngah pah hiam? Abraham in ah ngah pah het lo hi. Ahi zongin ah Abraham in Topa hopihna um muang ahih manin, tuni in ah a kalsuan, a kalsuan, Topa tawh a tonkhop tak ciangin ah Abraham nuntakna, a suan a khak Isaac, Jacob, Joseph ah Topa in ah tu-ah nang le kei dongah Pasian a um mite adingin ah thupha pen leitungah hong koihsak dimdiam, hong koihsak dimdiam. Ahi zong Pasian i theih kei leh tua thuphate bangci lak ding, bangci zek ding cih pen kithei lo hi vaw. I ngah zongah kizek thei lo ding hi ve. Tua hi tak ciang i nuntakna sungah Joseph in ah kumpi inn sung panin ah kumpi huang khempeuh gam sunga vai khempeuh vaihawmin zekin ah zalianpi le makaipi hong hih mah bangin a kipatna a niam dum sung panin Topan kumpi inn dong a tun, a tut mah bangin tuni in ah i nuntakna tuma USA tun pen sawt nai lo hi. Kum 10, 15, 20, i tam pen le 25, 30 ciang hi ding. Tua hi tak ciangah hih hun sungah zong Topan Zomite pen hong lapsangsak mi tam mahmah ta. Hong lapsangsak tam mahmah ta. Tuma kum 20 lai, kum 30 lai in ah i nuntakna inn lam ngaihsun leng, lo kho hei tawh tu tawh a kalsuante i hi a, khantoh nading a om mahmah lo. A haksa mahmah i nuntakna sung panin ah Topan a banban Joseph dan mah in ah Zomite hong kalsuan topih. India ah, Thai ah, Malaysia ah haksatna i thuak in ah, Malaysia khawng bang ah pen a baih hi tuan lo ei ve. Khatvei le damiahte lau bang ei. I phone hong laksak ei, i van teng, i sum teng, i sumbawm teng, i kat teng hong laksak ei. Singkhuah suangtum tawh hong sat nop uh tawh. Hi lo hia, gentheihna tampi kithuak. Palikte lau lai, migilote lau lai. Nasepna a pau thei lo hi lai. Haksatna tampi thuak. Joseph dan mah in ah dum sungah hong kikhiat hun a om hi. Pasian in Israel mite kalsuanpih in ah Kanaan gam a tun uh tak ciangin ah Kanaan gam sung panin ah Topan amah a nusiat ding lau mahmah ahih manin gen cihtakin ah gen. Joseph makai to, elo, Joshua in makai to, gen cihtakin ah gen. Moses in vaikhak ngekngek. Tuni in ah i nuntakna sungah i omna USA leitang gamnuam pilna tawh a kidim ahih mah bangin ah mite in a kihtan mahmah, a lau mahmah gam hi lai ahih manin, ni khat ni tak ciangin ah i omna leitang zong Pasian muhna panin ah a kisia mahmah leitang hong hih khak ding pen lauhuai mahmah. Pasian muhna panin ah Pasian deih loh, Pasian a it lo leitang i hih khak ding pen lauhuai mahmah hi. Tuni in ah USA leitang i om tak ciang khangthakte in ah diakdiak in ah Topa hong zong unla, Topa maipha hong zong unla, sangkahna ah na nasepna uah Mangpau siamte in Mangpau mah tawh i mivom mikangte hong gen ciatciat. Khatvei in ah ka mipuak mivomte khat, kei pen Red Indian hi hong ci. A Red Indian hong cih ciang ken zong lamdang sa in ah en ngei ua. A lawmpa zong kisuang pian hi ding in ah, bang hanga hong en ngei nga na hiam, hong um lo na hiam? Ka pi, ka pi sawn pen Red Indian 100% hi hong ci. A tua a pi sawn pen 100% ci, amah lah vom bekbak a sam bawng bahua ci kei in ah, a bang cia Red Indian, Red ci in ah, bang hanga amah vom hiam? Ken zong mateng ka pian a en in kei in ah, tua leh bang gen hiam cih leh, USA cih pen mundang panin ah tua Red Indian a omsate lo buang pen mundang panin ah pemta vive hi hang hong ci e. Tua i kumpite zong, presidentte zong, i makaipite zong gamdang panin ah a pem toto hong pai mah. Amau pen a om masa bek, amau pen a tung masa bek hi. I vekpi in ah pemta vive hi hang hong ci. Ka omna, koi pan na hiam ci-in ah gen in ah, kong paina refugee tawh pai hi hang. Tua dan, tua dan hi. Tua ka cih ciang a, hih USA pen Red Indian a sit taktakte lo buang pen tua i makaite khempeuh zong pemta vive hi hang. Amau pen a tung masa bek hi a, no tun nong tun zawh uh kum 10 khawng, 15 khawng ahih pan hangin ah, na tu na tate khang vuah Topan thupha piaksak dingin ah tua Obama te dan maw, Biden te dan mah in ah, Topan ah, Donald Trump te dan mah in ah, makai kumpi in ah, president in ah, Topan na tanote uh hong dingsak thei ding hi. Tua tha hong pia kiukiu e. Aw, thu hong gen tunga Red Indian hi hong ci in ah ka um mel lo a ka et pianpian cianga amah zong hong thu hong gen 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 in ah, a tawpna cianga hong thukhupna pen tha hong pia mahmah e. Hi in ah tua i nuntakna sungah thasan ding, i nasepnate ah thasan ding. Den in ah sutpi in ah cih mah bangin ah, nasem busy tektek, sangkahna busy tektek, i lai tam tektek, Pasian tawh kizopna zong nasia tektek. Pasian tawh a kinahvawh nasepna tuamtuamte zong hanciam ding. Inn pan zong i na i kawm man, Topa, hih ka sangkahna nangmah man nong gualzawhpih kei leh, pilna nong piak kei leh, theihna nong piak kei leh, ken bangmah hih zo keng ci ngiat ding. Tua mah in ah mui hong bunsak dingin na nasepna ah gualzawhna, gualzawhna na ngah ciang zong, gualzawhna a ngah maimai hi lo dingin ah, a maimaite tungah Topan gualzawhna, mite theih leh mite muh, mite pahtawi theih dinga Topan hong lamsang ngiat ding hi. Joseph adingin a kipatna pen hoih het lo napi in ah, a tawpna ciangin ah Topan kumpi inn tun a, kumpi inn sungah vaihawm in ah omin, na khempeuh a lenpa, a vaihawmpa, a zekpa le tua uliante tungah thuneipa ahih mah bangin, tuni in ah Pasian i zonna, Pasian i biakna, Pasian sungah i kingaknate nusia het lo, zomto, zomto, zomto. I thanem ciangin ah Topa nang mahmah ci. Lai en i lungkia, bah, hua ci kei. Ahi zong Topa nangmah hi teh, nangmah hi teh Topa ci ngiat ding. Tua mah in ah hih takah USA bang ahi zong, koikoi ahi zongin ah buaih ngah, buaih sang le pilna Mangpau siam mi pen nak tam mahmah. Ahi zongin ah nasep hoih a ngah zo lo pen tam cihtakin ah tam hi. Buaih sangpi khawng hi lo napi in ah Topa a zongzong, Topa thu sungah a thuklut mahmahte pen Topa in nasep hoih khawng pia kiukiau thei. Tua hi tak ciang i nuntakna sungah a masa penpen, a masa penpen in ah Topa mah hong mitsuan khangnote in Topa lam mah hong nga unla, na i sep zong, na i sem zong, sang i kah zong, khual i zin zong, i hihna khempeuh ah Topa nangmah hi teh, hong kalsuanpih ding, hong thahatsak nangmah hi teh ci a, tua Topa tung mah a kinga ngiat dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Nungkal Sia Thang Tuang thugen ka thangah mahmah khat hong hawm pak lai leng, minute 2 khawng. A thugen tampi sung panin ah ka nuntakpih vilvel pen bang hiam cih leh, Israel-te Egypt gam pan a paikhiat tak ciangin ah hih zatlan pen director a sem pen Pasian hi ci e. Pasian in ah Israel-te a dingah director sem ahih manin ah Israel-te a dingin ah guallelhna om ngei lo hi ci. Tua pen Sia Thang Tuang tung pana ka let kip ngiat hi. No zong tha na ngah uh leh na len kip le uh cin. I nuntakna sungah maw director Topa hi. Video hih takah khangthakten bel na en uh tam thei lo. Ei ulianten Kawlka bang i et ciangin mentate pen gim kei, mete kitum kei, kivua kei. A tawpna pen kuan zo hiam cih leh mentate man zo veve. Liam kei, thau khawng tawh kikap, tem khawng tawh kidawt, zato kibuak, emergency mawtaw tawh kibuak hi. Ahi zongah dam kik in ah gualzo veve. Israel-te a dingah zong Topan director sem ahih tak ciangah guallelhsak ngei lo in ah a gualzo dingah Topan bawl veve hi ve aw. Tuni-in ah i nuntakna sungah guallelh i kisak laitakin zong i director ahi Topa in ah eite a dingah gualzawhna aman hong vaihawmsak khin. Tua tungah a kalsuante ahih tak ciangah eite pen a lel ding tawh kibang vat, tuk vat cih khawng, liam vat cih khawng e, accident vat. Hi lel in tua pen guallelhna hi nai lo in ah, tua panin ah Topan ama i nasepna sungah hong kalsuan to pen, kalsuan to pen a tawpna hong gualzosak veve. Tua dinga Topan amah a um mite, Jesu sungah a nungta mite pen gualzawhna hong piaksa hi a, hauhna le vangliatna le minthanna hong piaksa hi a, upna tawh la a, upna tawh a, tuate a pulak ngiatngiat le a nei ngiat, a zangkhia ngiat, a pulak khia ngiat dinga Topan eite hong deih hi mawk hi. Halleluiah. Topan ah i pulak khiatnate khempeuh a thakin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Thungetna nei ni maw. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, tuni-in Topa khangno min pua-in ah na tate na biakinn siangtho sungah mimal hizah bang kaikhawmin nangma phatna, biakpiakna kong neihnate uh, lasakna, thungetna, nangma kammal tawh thakipiakna le Topa a tuamtuamah Topa nangman nong gualzawhpih a, ka hunte uh a kipatna a laizang a tawp dong ciang nuamtakin nong zawhpih manin nangma tungah lungdamna thu kong pulak masa uh hi. Tuni-in Topa ka kipulak khit uh kammalte ahi zongin, nangma phatna late sungah ahi zongin, mimal kim Topa nong hopih man ka nuam uh hi. Tuni-in ah hih thu le late khempeuh ka nuntakna sung uah Topa langin, upna mah tawh la-in, upna mah tawh kalsuanin, ka sep ka bawlna uah nangmah hong liansakin, ka kalsuanna uah, ka sangkahna uah Topa nangmah nambat khat a hong koih a, nasem ka busy mahmah laitak un zong Topa nangmah tawh kizopna sungah a busy mahmah ding ahi zongin, nangmah thu sungah thuklut semsem ding ahi zongin, nangmah tawh kizopnate nuam a sa semsem ding ahi zongin, tuni nong pai mimal kim khat ciat nuntakna sungah Topa nangman thathakte hong pia kimciat lai ta in. Den ciangin ah Topa, inn lam zuan a ciah ding tangsutpite, lawmta teng zong ka phawk uh hi, thupha hong piaksak in. Lam kawmkal ah Topa hong kepsak ta in. A hawl ding uh Topa, mawtaw ahi zong, a hawlte ahi zong Topa hong kepsak inla, cidam takin ah Topa inn le lo tungin ah Pa Pasian nangma hoihnate Topa a thakin ah na tate tungah musak ngiat lai ta in. Na tate in zasak semsem inla Topa, a paipaina uh ah nangma ompihnate ngah ngiat, nangma ompihnate mah tawh Topa na tate in kalsuanpih inla, a lamdang nangma hoihnate mu ngiat in ah, nangma nasepnate a thuk zaw a zai zaw Topa hong zattohsak ngiat lai ta in. Tuni in Topa hong kikhawm mimal kim khat ciat nuntakna ahi zongin, online pan Topa hong ente ahi zongin ah Topa, nangma hoihnate, nangma itnate a thakin telin, nangma thu sung mah Topa a kinga ngiat le ka nuntakna uh Topa nang lo in ah Topa kal khat bek a suan thei lo ka hihna uh Pa Pasian a thakin ah phawkin, nangmah tawh tonkhawm den nuntakna, kong biang bangkua, pawlpi, Topa innkuan kim hong hisak kimciat lai ta in. Nong piaksa, nong zawhpihsa teng lungdam thu ko in ka neih lau zan hunte khempeuh le mabante khempeuh nangma khutkuak mun sungah Jesu min tawh apin thu kong ngen uh hi, nungta kong biak Topa Pasian aw. Amen.